тэмээн тала. Арад зоноо тэдхэдэг, элинсэгэйнгээ нютагта заяан гэжэ магтуулһан ажалша бүхэриг тэмээндэ зорюулһан табадахи урилдаан. Түрэл буряад арадайнгаа жэнхэни буряад хэлэ, зан заншал, үдхэжэ байһан табан хушуу мал, хэжэ байһан ажалынь мэдэхэ, сахиха, дамжуулха тон шухала гээд, дүрбэн бэрхэ нааданай эхи табигшадай нэгэн, хэлэ бэшэгэй эрдэмэй доктор Бата Баяртуев хэлэһэн байдаг. Мүнөө манай нааданай сэдэб — намарай ажал ёһолол. Асуудал һугалан абаад, 3-5 минутын туршада дүүргэхэ даабари. Шарга дархалалга. Хориин бүлэг шарга дархалга шэлэбэ. Үбэлжөөндөө зөөлгэ. Баргажанай бүлэг үбэлжөөндөө зөөлгэ. Һэеы даралга. Хонгоо үдэрнүүдтэ һэеы даралга тудаба. Һэеы гэрэй түхеэрэлгэ. Ононой хамнигад һэеы гэрэй түхеэрэлгэ шэлэбэ. Үүсэ хэлгэ, үхэр, хонин. Эрхүү буряадууд үүсэ хэлгэ татаба. Самар сахилга. Сэлэнгын буряадууд самар сахилга. Жерэб татанай ёһоор намарай ажал ёһолол наадаяа хори буряадуудай бүлэг захална. Шарга дархалалга. Шарга тэргэ хоёр нүүдэл байдалтай буряад зоной аргагүй ехэ хэрэгтэй унаанууд юм. Хори буряадууд 18 зуун жэлһээ эхилжэ шарга тэргэеэ тэргэ дархалжа эхилһэн. Моридуудаа тэмээнүүдтээ ашаануудые ашаад, өөһэдөөшье тэрээндээ һуугаад ябахада, байдалынь ехэ жэгтэй зохид болоһон. Шарга элдэбын байдаг. Хашабаа шарга, баахан хоёр хүнэй һуугаад ябадаг. Далитай шарга, далитай шарга гээшэмнай ара тээхи талыень үргэн болгоод хэһэн, дали хэһэн шарга далитай шарга гэжэ нэрлэдэг байһан. Зайдан шарга, зайдан шаргамнай томо ашаа юумэ шэрдэг шарга. Ябган шарга гээд байха, ябган шаргамнай шабааһа юумэ түүгээд, хохироо тараахада, соолгоһоо уһа саһа асархада хэрэглэдэг ябган шарга. Хүүгэдэй шарга гээд байха, хүүгэдэй шарга, хүүгэдүүд шүлэг байдаг, шэлэ хүбшын оёорһоо шэрэнги модон бүтүүрнэ, шаргада һууһан хүүгэдүүд шаайса, хүүйсэ һолжорно гэжэ байжа, хүүгэдэй шарга тухай шүлэгүүш байдаг. Шаргын хубинуудые тоолохоо һананаб. Шаргын үргэн гээд байдаг, үргэмнай хуһан модоор хэгдэдэг, үзүүрынь матажа хитайлгаад, хитайлгаһан болоно. Тэрэнь саһан дээгүүр һолжорхо хуби болоно. Гасуунууд, гасуунууд зургааш байдаг, наймаш байдаг. Гасуунууд үргэн дээрэ дээшэнь ёдойлгоод хэһэн богонихон модонууд болоно. Саашань хэлэхэдэ, шаргын хуби боолто гэнэбди. Боолтомнай тэрэ гасуу дээрэ һуулгаһан хоёр үргыень баталһан болоно. Боолтын дээрэ даруубша байдаг. Даруубшамнай боолтоёо бүхэлһэн, үргэн дээрэ байһан ута модонууд болоно. Хоёр үргэн урда талыень бүхэлхын түлөө һойлто хэгдэдэг байһан. Тиигэжэ энэ шаргаяа иигээд лэ буряад угсаата зомнай суглуулдаг байһан. Шарга тухай ехэ, шаргаяа бүтээһэнэйнгээ һүүлээр тэрэнээ сүршэжэ, шаргамнай, шэнэхэн хуһан шаргамнай хурдан унаа болог лэ, хурдан шэнэхэн шаргамнай бидэнээ шэрэжэ хурдан ябаг лэ гэжэ, иигэжэ ехэ тэрээндээ ехэ шаргаяа сүршэжэ, һүүлдэнь тэрэ шаргаяа зунай наранда хатаадаг. Зунай наранда хатаахада урданай дуунууд байдаг, шаргые хагсаажа, зунай наранда хатааха, үндэр, үндэр шаргаяа үдын наранда хатаая, нариихан, нариихан шаргаяа наранай элшэдэ хагсаая гэжэ иигэжэ байжа урданай дуун байдаг. Шарга тухай олон таабаринууд, олон оньһон үгэнүүд бии. Шарга тухай нэгэ баһа иимэхэн нэгэ юумэ сагай байгаа, хөөрэхөө һананаб. Шарга тэргэ хоёр гэжэ. Үбэлэй саг үнинэй буунди нэгэ хүн шаргаяа мулталаад, хуһамаг соо орхибо. Хажуудань тэргэ байба. Хөөрхэй, бараһандаа хэбтэнэлши даа удаан, хэндэшье хэрэггүй, хүн шамайе тооношьегүй. Шамайе харахашье дурамнигүй. Харин бишни одоол түлэг дундаа ябанаб даа. Бүхы зон намайда дуратай мүнөө байна гэжэ шарга тэргэдээ өөдэрхэһэн ха гэжэ иимэ үгэ бии. За, энэмнай юун болоноб гэхэдэ, эрьехэ наран, ээжэлхэ түрэ гэжэ манай арадай оньһон үгэ энэ хөөрэһэн юумэндэмни ехэл тааруу зохид гэжэл һананаб. Тиигээд лэ хагсаһан шаргаяа саһатайхан ялбан сагаан саһанай унаад байхадань лэ шэнэхэн шаргадаа һуугаад лэ, үбэлэйнгөө дахаа үмдөөд лэ, тэрэ шаргаараал гүйлгэлдэдэг байһан. Шаргаараа ябахадам шаршаганаад зохид даа, шамтаяа ябахадам шаашаа дурматай гэхэ мэтэ иигээд арадайгаа дуунуудаа дуулалдаад лэ, манай арад зон энэ шарга гээшые иигээд лэ ехэ һайн хэрэглэжэ, шарга тэргэ хоёроол байдалдаал байһан лэ даа. Һайн даа. Мүнөө хүдөө нютагта ажаһуудаг зоной хэжэ байһан ажал тухай Баргажан буряадууд хөөрэнэ. Үбэлжөөндөө зөөлгэ. Анхан урданһаа буряад угсаатан нажаржаан, үбэлжөөн, нажаржаан, намаржаан, үбэлжөөн гээд байратай байдаг байгаа. Һэеы гэрээ тала дайдадаа зөөгөөд, нажаржаандаа нүүхэдээ, үхэр малаа нажарай зүлгэ ногоон дээрэ ябуулха, намар тээшээ һэлгэжэ, үхэр малайгаа бэлшүүлхэеэ, бариулхаяа намарай ногоондо, хагдараа шаана ябуулха. А үбэлдөө нүүхэдээ, үбэлэй байрадаа нажарһаа бэлдэжэ эхилдэг байһан юм. Тиигээд аргал юумэ хатаахашье, һэеы гэрээ дулаан арһаар бэлдэхэ. Тиигээд үбэлжөөндөө нүүхэдээ тэрэ нажартаа бэлдэһэн үбһэ хулһаяа эдюулхэ, үшөө ногоониинь, хагдыень, суулганиинь ойро байха ёһотой. Юундэб гэхэдэ, уһа зөөхэ, уһа бариха талдаа тэрэ үбэлжөөндөө зөөлгые ехэ урда табидаг байһан юм гэжэ минии хөөрөөн байна. Һайн даа. За, саашань ябая, гурбадахи манай бүлэг, хонгоодорнуудай бүлэг, һэеы даралга тухай хөөрэнэ. Тэрэ урда сагһаа хойшо манай анхан буряад арад зон хони юмэдээ барижа, хони юмэдээ олоор баряад лэ, хонинойнгоо нооһо хайшалжа, мүнөөшьеэр хэлэхэдэ, тохом, урдынхиеэрээ болбол һэеы даралга гэжэ байһан юм даа. Һэеы даралга гээшэмнай мүнөө тэрэ дэбидхэр гэхэ, манай Түнхэрхиин дэбидхэр бэлэдхэжэ, тэрээн дээрээ унтажа, ехэ һайн шанартай ха юм даа. Хониной нооһон дээрэ унтахада хэһэн дэбидхэр дээрэ ехэ дулаан. Хүйтэ абаһан хүн хониной нооһоор хэһэн дэбидхэр дээрэ унтаа болбол, тэрэ бэеэ үбшэнһөө һалаха гэжэ тиимэ һайн заабари бии. Тиигээд лэ хониной һэеы даралга гээшэмнай ехэ удха шанартай. Энэмнай хониёо хайшалжа, хонинойнгоо нооһые арилгажа, һабаадажа, урижа, һабаадаад, һүүлдэнь урижа, ехэ хүбхэгэр сагаан болгоод лэ, тэрэнээ ехэ тэбхэр юу бэлдээд, хэр бүри урдадаа энэшни юунэй, адуунай арһа норгоод, тэрэнээ нооһоорнь доошонь харуулжа хаяад, тэрэ адуунайнгаа арһан дээрэ тар гээд тэрэ нэгэ иимэ юу, мешковина. Тэрээнь тараажа ерээд, тэрэ хүбхээсэр уриһан һайхан нооһоо гоёор табижа, иигэжэ табяад хүбхэгэрөөр. Тэрэнээ гол модон гэжэ байгаа. Гол модондоо иигэжэ тэрэ тартайнь барижа, иигэжэ мушхажа орёогоод, хатуугаар, шангаар орёогоод лэ. Тиигээд тэрэнээ мондойсорынь уяжа ерээд, тэрэ гол модондоо мушхаад. Тэрэнэйнгээ һүүлдэ тэрэ аманиинь үлэнэ юм даа, һүүлдэ иигээд мушхагдаад. Тэрэ ама руунь сагаалуулжа, сагаан сагаар сагаалуулдаг байгаа. Тиигээд тэрэнээ бүтээхэдээ баһа нэгэ обрядтай байгаа юм даа. Тэрэ обряднай ямар удхатай байгааб гэхэдэ, ямар хүндэ нэрлэгдээб энэ дэбидхэр, тэрэ хүнэй ажабайдалынь, һуудал байдалынь, в общем, хуу хэлэгдэхэ. Юундэб гэхэдэ, тэрэ тохом дэбидхэрынь һайса ороо хадаа энэ айл зоной ажабайдал һайхан байха, ехэ урагшатай, ехэ һайн байха гэнэ ха юм даа. Заахан хүбхэгэрөөр муусар ороо болбол, баһа нэгэ муу тэмдэг оруулһан удхатай. Тиигээд ерэхэдээ энэ тэрэ дэбидхэрээ түрүүн баһа хэлэхэеэ мартабаб. Тэрэ гол модондоо мушхажа ерээд, сагаалуулжа ерээд, уһаар иигэжэ, иимэ юугээр, модоной юугээр, иимэ веник гээд, уһаар шабшажа хуу норгодоод, тиигээд тэрэнээ монгол угсаатамнай мориндоо хүллөөд шэрээд, дүрбэ-табан модо соо лэ эрьюулээд лэ шэрээд ябашаха байгаа. Шэрэжэ ошоод лэ, нэгэ хоёр-гурба эрьеэд ерэхэдэнь тохом дэбидхэр, энэ һэеы бэлэн болоод байха байгаа. Энэ һэеы гээшэмнай гансашье тохом бэшэ, энэ урдандаа нүүдэл арад зон ха юм даа бидэшье, буряад зон. Нүүдэл хадаа л даб гээд лэ тэрэ мүнөө хэлэгдэнэ, үбэлзөөн, хабарзаан, нажарзаан, намарзаан. Тэрэ дүрбэн сагта л бидэшье лэ, буряад зон, урдандаа заал һаал нүүхэ. Юундэб гэхэдэ, нүүхэдээ ямар нүүдэл болоноб гэхэдэ, тэрэ ургасынгаа талые хараха байгаа юм даа. Ямар газарта һайн ногоон урганаб, хэзээ, тиигээд үбһэ хулһа бэлдэһэн газарта юумэ зөөжэ ошоод, тэндээ гэр бараагаа баряад, тэрэ һэеыгээр лэ, юугээ, гэрээ даража, дулаалжа, тиигээд дулааханаар лэ тэрээн соогоо ажамидардаг байгаа гээшэ. Тиигээд һэеы даралга гээшэмнай баһал нэгэ тугаар би хэлэнэ бэлэйб даа, ехэл бэеын шанарта ехэ һайн. Тиимэ дээрэһээ би өөрөө хонишон ябаһан хүм. Хонидоо, в общем, хайшалаад, мүнөө тиигээд лэ хонидоймнай нооһон хэндээшье хэрэггүй болоһон. Бог боложо, в общем, эндэ тэндэ хэбтэхэ. Тиигээд лэ тээ тэрэ байдалаа хайшан гээд зохёохоб гээд лэ, би энэ нажартаа заахан-заахан бэлэдхэлхэйб, хойто нажар энэ һэеы дараха арга хэхэ аргатай байнаб. За, һайн даа. Саашань дамжуулая. Ононоймнай хамнигад, танай намарай ажал. Һэеы гэрэй хубинууд. За, монгол туургата арад зомнай нүүдэл һуудал байдалтай, мал малжаха иимэ зон ха юм бибди даа. Тиигэжэ манай саг агаарта, байгаалида тон тааруу гэр байрамнай гээшэл һэеы гэр болоно. Һэеы гэр гэхэдээ буряадаар һэеы гэр гэжэ хэлэнэбди, хамниган хэлээр хэлээ һаа, эсэгы гэр гэжэ хэлэнэ. Монголоороо хадаа эшэгы гэр, монгол гэр гээд хэлэнэ. За, һэеы гэрнай юунһээ бүридэнэб гэхэдээ, эгээ дээрэнь тоономнай байна. Тоономнай сахаригтай, түхэреэн хэлбэритэй орой дээрээ байдаг. Тооноороо гэрэл орожо байдаг. Тоондоо уняагаа хадханабди. Тоонын хажуугаар уняа гэжэ байна. Уняа хадханабди. Уняа гээшэмнай иимэ ута модонууд. Уняагаа бидэ бургаасаар, улеас модоор, хусашье модоор хэжэ болоно, нарһаншье модоор, шэнэһэншье модоор хэжэ болоно уняагаа. Тиигэжэ энэ уняа гээшэмнай иимэ юм байна. Тиигээд уняагай һүүлээр хана гэжэ байна. Ханамнай тойроод байһан решётка гэнэ ха юм даа. Һэеы гэрэй хана. Ханамнай баһа бургаасаар, хара модоор гэхэ юм гү, шэнэһээр хэнэбди баһа. Иигэжэ энэ һэеы гэрэй хана иигэжэ бүтэдэг. Хана, һэеы гэр гэхэдээ хана гээшэмнай эгээ ехэ ажалтай, эгээ ажалтай хубиниинь гэжэ хэлэхэдэ, бүтээхэдэ эгээ ажалтай юм гэхэ, юундэб гэхэдэ, тэрэмнай саг соогоо бэлдэгдэдэг, хатаагдадаг. тиигэжэ матагдаха, тиигэжэ соолохо, үдэхэ, иимэ ажалнуудһаа бүридэжэ, ханамнай бэлэн болодог. Ханын дараа үүдэм гэнэбди. Үүдэмнай баһал элдэб янзын байдаг. Хасабшатай үүдэм байха, хасабшагүйшье байжа болохо. Тиихэдээ буряад гэр ехэнхидээ хасабшатай, хоёр хасабшатай гү, али үгы нэгэ хасабшатай үүдэм байна. Тиихэдэ тооноёо тулажа байдаг тулааһан гэжэ байна. Хуһан модоор хэһэн тулааһатай байжа болоно. Ехэнхидээ буряад гэр тулааһагүй байдаг гээшэ ааб даа. Багана гэжэ хэлэхэ, бахана гэжэ хэлэхэ, баһа олон янзаар баһа хэлэнэбди. Тиихэдээ буряад гэр заабол тулааһатай байдаггүй. Тиигэжэ иимэ сүлөө иимэ гэртэй байнабди. За, тиигээд һэеы гэрээ юугээр дулаалнабибди гэхэдэ, һэеыгээр дулаална гээшэ аабзабди даа. Тиигээд дээрэнь һэеы гэр дээрээ хаяхадаа дээбэри, дээрэнь дээбэри хэжэ бүринэбди, дээбэри табинабди, а хажуугаарынь ханаараа туурга ороно. Иигэжэ дулаалаад, дулаалһанай һүүлээр дээрэһээнь брезент хэнэбди, альшье борооноһоо халхалжа, дулаан болгожо, эсхыгээ хамгаалжа. Тиигэжэ брезент дээрээ бүреэһэ бүринэбди. Бүреэһые бүринэбди. Сагаан бүреэһэн, янза бүриин бүреэһээр хэнэбди. Бүреэһэмнай баһа элдэбын байха, материалһаа болохо, хээтэй, хээгүй байжа болоно, сагаан байжа болоно. Тиигээд тиигэжэ энэ гэрнай иигэжэ дулaalагдана гэжэ хэлэхэдэ болоно. Тиихэдээ һэеы гэрнай тооно, уняа, хана, үүдэн, бахана орожо болоно. Табан хубиһаа бүридэнэ гээ. Дулаалхадаа бидэ дээбэри, туурга хэнэбди, хоёр, тиигээд брезент, тиигээд бүреэһэн. Иимэл юумэнһээл һэеы гэрнай бүтэдэг лэ даа. Һайн даа, иимэ тобшо мэдээ үгэһэндэтнай танда баяр хүргөөд, саашань Эрхүү буряадуудта дамжуулая. Үгэ үгэнэбди. Эрхүү буряадууд түргэн түжэр намарайнгаа хүдэлмэриие хээд лэ, түргээр лэ хэжэ хээд лэ, тиигээд лэ үүсэ гаргаха гэжэ хэлсэдэг. Үүсэ үхэрөөр, хонёор мяха эдеэ байхадаа бидэшни арга бэйбди. Мяхаша хүнүүдбди Эрхүү можын буряадууд. Тиигээд лэ үүсэ гаргахадаа хажуу худалсанаа, ураг таригуудаа хэлэдэгбди. Үндэр наһатайшуулаа, манай айлайхидаа, манайда ерэжэ, хониноймнай мяха, үхэрэймнай мяха, бидэтнай үүсэ гаргаабди гэжэ. Наашаа ерэжэ, үүсэһээмнай ама хүрөөд гэжэ. Ама хүрөөд гэжэ һуулгаад лэ, иигээд лэ тэрэ мяханһаань баран ама хүрэдэг. Манайш тиимэ. Тиигээд лэ нэгэ хатуухан тогоогоо шабаад лэ, нэгэ заа ама хүрүүлдэгбди, ама хүрэхэ гэжэ. Тиигээд лэ нэгэ нам һуужа, аймшагтай һайнаар хүрээ хэлсэжэ, юун болооб, намараа хэр үбһэ юугаа шабшажа, хэр адуу малтнай хүрээдээ хэр һайн орохом гэжэ хэлсэжэ, нам һуужа, дуугаа, зугаагаа дуулажа, таабари юумэ таажа, дэ хүр айлайхид бэе бэедээ, оньһон үгэнүүдээ хэлсэжэ, яажа һуудаг лэ даа. Тиигээд лэ энэ хонин гээшэмнай, үхэр хоёрмнай, ехэ хонимнай дулаан хонин байдаг юм даа. Эгээ дулаан табан хушуун малай хоёр юм даа, үхэр, хонин хоёрмнай. Тиихэдээ энэ хонимнай эгээ дулааниинь, энгэртэмнай ехэ дулаан гэжэ хониноо мяхаа эдижэ һуудаг. Тиимэл даа. Тиигээд лэ олон хүүртэ олзо бай, худагай ёрто загаһан бай, иигээд лэ баярлаа. Һайн даа. Мүнөө Сэлэнгын буряадууд «Һамар сохилго» гэһэн сэдэбээр харюугаа үгэнэ. Манай буряад зон хадаа үни урданай сагһаа хадаа эхилжэ, үбэлэйгөө, хүйтэн үбэлөө үдэшэнүүдые самараа сэмэжэ, бултан айл айлаараа сугларжа, самараа сэмэжэ, зугаагаа дэлгэжэ байдаг байгаа гэжэ бултан мэдэнэ. Тиигээд самараа сохиходороо манай зон 9 дугаар сарын 5-10-һаа хойшо сохижо эхилдэг байгаа. Юундэб гэхэдэ, энээнһээ эртэ сохижо эхилхэдээрээ самар жэлээндээ барисалдаад, унахыгаа болишодог байгаа. Тиигээд би нэгэ дахин өөрөө самар сохилсохые нэгэ гаралсаад, нэгэ үдэрөөр ерээ һэм. Тиигээд танарта хайшан гээд самар сохихые харасанаа хөөрэжэ үгэхэм. Эгээ түрүүн тэрэ самар сохихо ябахадамнай хүбүүд моно модоор бүтээгээ һэн, тэрэ моно гээшэнь 2 метр үндэртэй, 50-60-аад сантиметр иишээ гээд хайшаа хэмдэ иигээд юумэн шэнгеэр, алха шэнгеэр тэрэ моно. Тиигээд хоёр хүдэр бэрхэ хүбүүд байгаад, тэрэ моно хуша модондо дүтэлүүлээд, айтайхан найгуулжа, хуша модонойнгоо гол руунь, эшэнь гол руу харуулаад сохёод үгэнэ. Тиихэдээрнь хуша модо сэгсэрэгдэхэдээрээ хушымнай боргонцойнь унаад үгэнэ. Тиигээд тэрэ боргонцойгоо суглуулсанай һүүлдэ, суглуулаад, боргонцойгоо бүхэдэнь суглуулжа, тээрмэ руу абаашана. Тэрэ тээрмэ гээшэмнай баһал модоор хээгээтэй. Тэрэ модон тээрмэ руугаа боргонцойндоо хээд, тэрэ эрьюулхэдээрнь, тэрэ боргонцоймнай юун, хушалдаг юу гэхэ юм, панцирь гэнэ даа. Халисань салаад үгэнэ. Тэрэ халисань салаһан хойно юун, баһа самарымнай баһал тэрэ халисатайгаа хуу гарана. Тиихэдээрнь хоёр ондоо шэгшүүр байна. Эгээ түрүүн тэрэ томо шэгшүүр байна. Тэрэ томо шэгшүүрээр яахадаараа ехэ тэрэ халисануудынь хуу абтаад үгэнэ. Тиигэжэ тэрэ самартымнай баһа жэжэ-мэжэ нобшо гаралсана. Тиихэдээрнь баһа жэжэ шэгшүүрээрээ шэгшээд үгэхэдээрнь тэрэ самарымнай үлдөөд, бэшэ жэжэ юумэмнай хуу унана. Тиигээд лэ хуу тэрэ самараа суглуулаад, гэртээ хатаагаад лэ асардаг байгаа лэ даа. Ургалжал баряа морёомни лэ, ульгам морёон балһата. Ушаржал ханилһан үреэнүүдни лэ, үнэр баян жаргажа һууһайта. Хазарлажал нунаһан морёомни лэ, хатаржал морёон балһата. Хамтаржал һууһан хүүхэдүүдни лэ, хүбүүтэй лэ, басагатай лэ жаргажа һууһайта. Ажабайдалай түргэн урасхалда абтан, зог татан зогсохо сүлөөгүй ажалтан, Буряад оронһоон холо ажаһууһан нютагаархин, халуун зүрхэнэй мэндые, арюун сэдьхэлэй хүндые, аялга дуу амаршалга Буряад ФМ радио долгёор захигты. Утаһан 588 543, 588 543. Баруун дайндаш нэрээ хухарангүй, барас шэнгеэр байлдан гараһан, зүүн тээшэ гэдэргээ сухарингүй, зүрижэ дайсадые илаһан, баатар сэрэгшэ эрэлхэг хүбүүдэйнгээ баралжа дахяад солыень дуудая. Удаадахи наадамнай Эсэгэ ороноо хамгаалгын дайнай үнгэрһөөр 75 жэлэй ойн баярта зорюулагдана. Эхирид булагад буряадуудай бүлгэмэй Зоя Ананьевна Банзаракцаевагай хөөрөө шагнаябди. Хүндэтэ харагшад, шагнагшад, Победын 75 жэлээр, юбилееэр танаа амаршалнам. Ехэ хүндэ хүшэр саг байгаа. Ехэ аймшагтай муухай дайн болоо. Тиигээд олон хүнүүд татуулаа энэ дайнда. Тэрээн соо минии Кабанска районһоо 9000 хүн татуулаа. Тэрээн соо корсаковецууд 360 хүн. Тэрэ 360 хүнһөө 150 гарамгай хүнүүдшни фронтоо ерээгүй. Тэрээн соо минии түбэй оролсоно. Куриганов Ананий Хулбаевич, дүү хүбүүдээрээ. Казан Хулбаевич, Пётр Хулбаевич, Михаил Муханович, Степан Петрович. Айлаа зургаан хүн ошоод, ганса нэгэниинь бусаа хүргөө. Александр Хулбаевич. Минии түбэй Ананий Хулбаевич дайнай урда продавецээр, бухгалтер, счетоводоор хүдэлһэн байгаа. Грамотно так-то байгаа. Тиигээд лэ 42 ондо армида ябахадаа сразу Шэтын области гараа, Онон гэжэ уһанай хажууда. Ехэ хүндэ хүшэр саг байгаа. Солдадууд эдихэ юумэн үгы, солдадууд ехэ үлдөө. А хажуутаа Онон гэжэ уһан соо бүри бүдсэ загуун гээшэ, бүри бурьяса байгаа. Тиигээд лэ түбэй тэрээниие хараад лэ, командирдаа хэлээ: «Энэ гүльмэ абажа, гүльмөөр энэ загууе аганая», — гэжэ. «Энэ солдадуудаа эдеэлье», — гэжэ. Тиинхэдэнь гүльмэшье олдохогүй тэрэ саг хүнүүд соо. Тэрэ хүнүүд, восточный хүнүүд гэхэ юм гү, уһанай загуу эдидэггүй байгаа һэн даа. Бүри хая болосор. Мүнөө, может быть, мүнөөнэй сагта, может, эдидэг болоо юм гү, а тэрэ сагта амандаашье хэхэдэггүй байгаа. Тиигээд лэ гүльмэ гэжэ вообще баридаггүй байгаа, оёдоггүй байгаа. Тиигээд лэ баабай, түбэймнай хэлээ офицердээ: «Гэртэймни ошоёл даа, тэндэ намда гүльмэд бии. Тэрэ гүльмые асаржа, энэ загуу гээшэ бария», — гэжэ, солдадуудаа эдеэлье. Тиигээд лэ тэрэ офицертэй ерэжэ гэртээ. Бүри үдэрөөр ерээд, түргэн тэрэ гүльмэдөө, хэдэн гүльмэд байгаа даа тэндэнь, суглуулжа, һөөргөө ябаа. Гэртэсүүлээрээ даже уулзаашьегүй. Ехэ үхибүүшэнь хуу колхоздо хүдэлжэ байгаа, багануушань һургуулида, школдо байгаа. Школа гээшэмнай Корсаковто байгаа. А тиинхэдэ манайшни тэрэ сагта, до 53-го, 4-го годов, яадаг байгаа, улусаар һуудаг байгаа, аргалаар. Энэ Селенгая протока соогуур. Тиигээд лэ Корсаков гэһээр 4-5 километр, хэн тэрэ үхибүүшые асархаб даа. Тиигээд лэ тэрэ түбэймнай үхибүүдээрэшье уулзаагүйгээр, хэнтэйшье уулзаагүйгээр гэртээнь тиигээд лэ Онон ошожо, тэндээ гүльмэеэ абаадажа, нэгэ заа болоод лэ Западный фронтдо гараа. Самый хатуу хүшэр тэрэ Ленинградский фронтдо. Ленинградский фронтдо гурбан братуушань хуу наһа бараа, алуулаа. Казан Хулбаевич Лычковский райондо, деревня Сафроново. Пётр Хулбаевич Лычковский райондо, деревня Охта. Мүнөө Новгородская область, деревня Лонна болоо. Тиигээд лэ Ананий Хулбаевич Мгинский райондо, Кировск гэжэ посёлокто мүнөө хадуулаад байна. Тиигэжэ гурбан братууд сразу тэрэ Ленинградский фронтдо, Ленинградской областьда бурхандаа харяа. Михаил Муханович, Саша, двоюродный братынь түбэймнай, Саша Украина дээрэ амяа табяа. Тиигээд Степан Петрович гэжэ хүргэн, абга зэнэймнай үбгэниинь манай хүргэн Тобой болоно. Тэрэмнай Сталинградска фронтдо алуулаа. Тиигээд лэ Александр Хулбаевич фронтһоо 45 жэл болосор ябаа, Победа болосор ябаа. Тиигээд лэ Рокоссовскиин армида ябажа, лично благодарность Рокоссовскиһээ абажа, гурбан медальда хүртөө соо. «За боевые заслуги, за освобождение Германии» гэжэ, «За отвагу» гэжэ. Тиигээд 75 ондо наһан болоо. Казан Петровичнай сапёроор ябаа. Ефрейтор болотороо служидэлээ тэрэ богони саг соо. Ещё хоёр медальда хүртөө соо. Түрүүн «За боевые заслуги», һүүлдэнь «За отвагу», уже алуушаад байгаад, уже һүүлдэнь медальда хүртөө соо. Тиигээд лэ минии Тобой бага хүбүүнтэй, дүү хүбүүнтэй, Петро абгайтай хоюулаа пулемётчигууд ябаа. Пулемётчигууд на передней линии фронта ябаашан. Тиигээд лэ удаан ябаагүй, алуушоо. Тиимэ хүндэ саг гансашье манай семьяда бэшэ, олон хүнүүдэй, баабайнуушын, тобойнуушын, нагасахайнуушын, абгайнуушын энэ фронтһаа ерээгүй. Зарим хүнүүд нэгэ фронт, Западный фронтһаа сразу Восточный фронтдо ябажа, ердөө манай абгай Хусаев Алагуй Ананьевич баһа хоёр фронт ябажа ерээ. Амиды. Мүнөө болотороо тэрэ гашуудал, асуудал, гашуудал юумэ гээшэ һанаан соомнай. Минии нагасахайнууд олон жэл соо ходо баабайе хүлеэгээ, без вести пропал гэжэ ерээд байхадань, ходо хүлеэдэг байгаа. Тэрэ плендэ, может, ороо, может, ерэхэ гү мүнөө гээд, зөөлэн һайн сагта, может быть, можын саана байгаа һаа, ерэхэ гү гэжэ. Тиихэдэмнай, оказывается, һүүлдэнь 2017 жэлдэ энэ дүү хүбүүнэйнь аша басаганиинь «Подвиг народа» гэжэ сайт дээрэ олоо. Хуу тобойнуудай документшье. Тэдэмнай уже давным-давно алуушоод, геройски, смертью храбрых пали на войне. Тиигээд тэрэ юумэ мартаха ёһогүй. Үхибүүдтээ, ашануудтаа хуу тэдэниие хэлэнэбди. Ерэһэн школдо, ерэһэн үхибүүдтэ, музейдэ ерэһэн хүнүүдтэ ходо хөөрэжэ байнабди. Тиимэ муухай войнаяа, дайнай тухай мартаха ёһогүй. Баргажан буряадуудай бүлгэмэй Будаева Валентина Дугдановая шагнаябди. Хоонто засагай байхада, 1891 ондо Баргажан һайхан нютагта Походиев Самбулай Петрович гэжэ хүн түрэһэн байна. Тэрэ хүн тухай хөөрэхэ ехэ дуран хүрэнэ. Тэрэ хүйтэн хүшэр хүндэ сагта дааража, үлдэжэ, хүнэй хонижо адуулжа ябаһан, ехэ хүшэрөөр үдөө үндыһэн тэрэ үбгэн хүниие ехэ хайрлажа ябадаг байгаабди. Тиигээд 1916 ондо нэгэдэхи дайнда татуулжа, гарай пулемёдой буудагша байгаад, яһала немцүүдые хорооһон байгаа гэжэ һананаб даа. Тэрэ амиды мэндэ ябахадаа хөөрэгшэ һэн, пулемётчик байхадаа тэрэ Октябриин хубисхалай жэл ехэ тэндэ дайнда угтажа, Октябриин хубисхалай һүүлээр Совет армида, Улаан армида баһа пулемётчик, красноармеец боложо ябаһан байна. Тиигээд граждан дайнай һүүлээр коллективизациин тэрэ хашалганай, хамалганай сагта өөрөө нютаг ерэжэ хүдэлжэ, колхоздо хүдэлһэн байна. 1942 ондо хоёрдохи дэлхэйн дайнда татуулжа, зүүн хилэ дээрэ албаяа хэһэн байна. Тэндэ ехэ уран дархан угтай байхадань, самолёдуудые заһуулжа, тэндэ 1945 он болотор хүдэлһэн байна, самолёдууд заһадаг байгаа. Тиигээд 1945 ондо Походиев Самбулай август һарада Забайкалиин фронтын бүридэлдэ ороһон армиин ябган сэрэгэй дивизидэ 567-дохи батальоной залуухан хүбүүдээр хилэ дабажа, япон булимталшадые, саашань Маньчжур орониие хамгаажа, саашань гээд дабталсаһан, намналсаһан байна. Тиигээд тэрэ Ехэ Хингаанай үндэр дабаа дабаашань хуу Сталинай үнэмшэлгэ байна. Бии. Тиигээд ондоо гуримтайшье һаа, ехэ урин шарайтай хитадууд маниие угтажа байһан гэжэ хөөрэдэг байгаа. Энээн тухай ехэ үнэмшэлгэ бии Сталинай. Тиигээд июниин 26-да 1945 ондо дайшалхы замаа дүүргээд, түрэл нютагаа ерэжэ, дайнда һуларһан нютагаа, колхозоо бодхоолсожо хүдэлһэн байна. Тиигээд тэрэ Дуршалаан нютагтаа байхадаа ехэ тээрмэ хэжэ, хүн бүхэнөө сагаан талхаар хангадаг болоһон, уһан дээрэ талхи хэжэ, эрьюулгэ хэжэ, арһа шүрбэһэ талхидадаг байгаа байгаа. 60-аад онуудаар Карл Марксын колхоз ерэжэ, тэндэ мал ажалда хүдэлһэн. Хүбүүн басаган хоёртой байһан, тэрэ хүбүүниинь баһа уран гартай, нютагай хүнүүдтэ хуу гэр соо байра байдалайнь юумэшье хэдэг байгаа. Мүнөө тэрэ хүбүүниинь баһа тэрэниие хэжэ байна даа, тиигээд. Энэ хорхойдо хор хэгүй, ехэ нүгэлгүй Самбуу үбгэнэй дурасхаалда, ехэ дурасхаалда бэшэһэн байна мүнөө юу. Хонгоодор буряадуудай бүлгэмэй Владимир Лопсонович Убашеевые шагнаябди. Би мүнөөдэр нагаса таабайнгаа долоон хүбүүд энэ муухай харгис дайнай албанда ошожо, ехэ муухай байдалда ороһон долоон хүбүүдэй гурбаниинь баатараар унажа, тэндэ үхэһэн байна. Тиигээд дүрбэниинь эрьежэ наашаа ерээ. Энэ ехэ ажабайдал тухай, энэ наһануудайнгаа ябаһан ажабайдалые, дайнай ехэ баатаршалгые зээ басаганиинь Алла Дамдиновна Эрдынеева, бүгүүгээ манай доцент, хэлэ бэшэгэй эрдэмтэн, дид доктор гэжэ нэрэ зэргэтэй хүн энэ ехэ ажал ябуулжа байна гээшэ. Энэ ехэ ажал гээшэмнай ехэ гашуудалтай, ехэ муухай байдал байгаа ха юм даа. Мүнөө жэл энэ манай гүрэн 75 жэл ойн харгис муухай дайнһаань дараһанай талаар ехэ найр, ехэ баяр болоһон байна ха юм даа. Тиибэшье тэрэ ехэ муухай дайсанай дараһандаа ехэл манай олон хүбүүдэмнай бурханай боложо, ехэл талада үлөө ха юм даа. Мүнөө болосор мэдэгдэнэгүй. Энэ манай бэшэг бэшэһэн хүбүүн Василий Доржиевич Дамнинович Хархуутан. Тиигээд энэ хүнэйнгээ хаана унаһаниинь мэдэгдэнэгүй. Тиигээд мүнөө архив соо бэдэржэл байна. Тиигээд лэ би хэлэхэ байнаб даа, энэ бэшэгынь нэгэ хоёр юуень уншаад үгэхэ байнаб. Разрешите мне вам передать горячий сердечный привет от вашего сына Василия. В данное время я нахожусь далеко от Тунки и от вас. Но как ваша повседневная работа и жизнь? Мамка, для меня не беспокойся. Я скоро приеду домой. Скоро пройдёт 2 года, тогда будем вместе все». Вот такой трогательный, ехэл хүндэ бэшэг. Тиигээд энэ һүүлшынгээ юун дээрэ бэшэнэ. Наверное, я ещё поеду дальше. Неизвестно. Здесь Польша. От Польши 180 километров нахожусь. Город Здолбино. И передайте привет моим друзьям и скажите, чтобы они нашли на карте Львов, город Львов. Мамка и отец, для меня не беспокойтесь. Я сейчас живу хорошо. Но скажите привет всем моим друзьям. Но пока, до свидания, маманька и отец, и братишка Аркадий, сын Даюша и Ирина, ваш сын Вася. Вот иимэ ажаһуудалтай муухай саг байгаа. Тиигээд лэ энэ муухай дайсанай дараһанда манай хүбүүд унаа. Саашадаа манай ажабайдал һайн һайханаар һалбаржа, буряад арад зон дээшээ урагшаа һанаатай, ажал хүдэлмэридөө хүндэтэй, ямбатай, һайн ябажа байхатнай болтогой. Энэ манай Василий Дамдинович дайнда ябахадаа энэ ехэ дневник, энэ 40 ондо гараһан дневник байна. Энээн соогоо би ажабайдалаа бэшэжэ, иигэжэ на память үлээһэн байна һэм даа. Тиигээд ерэхэдэ мүнөө энэ мэтэ юумэ уншахада, ехэл гашуудалтай муухай саг байһан байна даа. Тиигээд лэ энэ хүн юунэй түлөө иигэжэ наһаа баража, тэрэ дайнда хосорбо гээшэб гэхэдэ, энэ мүнөө үеын сагай, энэ манай ажабайдал тухайда лэ иигэжэ ошожо унажа наһаа бараба гээшэ юм даа. Тиигээд саашадаа манай үрэшэбүүд хэзээ мүнхэ ходо муухай иимэ юумэдэ бү тушаалдаг. Хэзээдээ хүхэ сэнгэр тэнгэримнай ходо сэлмэг арюун сэбэр байг. Хархис муухай дайсан бү орог. Иигээд лэ саашадаа бүхы дэлхэйн арад зон гээл даа, хэншье һаал хуу арад зондо, хэншье дай бү үзэг. Бидэн дайнай муухай үзөөбди, манай гүрэн. Тиигээд ерэхэдэл би хэлэхэ байнаб, мүнөө жэл үнгэрһэн 75 жэлэй ойн баяраар та бүгэдэнөө баранитнай амаршалаад, амар мэндэ амгалан тайбан, элүүр энхэнүүд жарган һуухатнай болтогой. Сэлэнгын буряадуудай бүлгэмэй Жигжитов Бэлигтэ Дамбаевичые шагнаябди. 1941 он. Эсэгэ ороноо хамгаалгын дайн эхилээ гэһэн сураг хаа хаанагүй дуулдаа. Бүхы арад зон хархис муухай фашистнуудһаа түрэл нютагаа сүлөөлхэ гэжэ босоо. Манай багахан Харлан нютагай 201 хүбүүд тэрэ ехэ дайнда мордоо. 201 хүбүүдһээ 82 хүбүүдынь гэртээ бусажа ерээгүй. Залуу наһандаа ябаһан хүбүүд, 18, 19-тэйхэн хүбүүднай гэртээ ябажа ерэхэгүйдэнь ехэл халгалаа бэлэй хүн зомнай. 18 наһатай Санданов Цырен Бальжинович 1942 ондо сэрэгэй албанда дайнда татагдажа, сапёрой һургуулида һураад, 1943 онһоо Баруун фронтдо ябаа. Тиигээд лэ 1945 оной август һарада Санданов Цырен Бальжиновичые Забайкальск фронт руу эльгээхэдээрнь, Август сарын һүүл багаар энэ хүбүүмнай ехэ баатаршалга хээ юм. Юуб гэхэдэ, тэрэ Япон гүрэнэй ехэ сэрэгшэд зоото табяад, манай сэрэгшэдые урагшань дабтуулжа табяагүй байгаа. Тиихэдээрнь Санданов Цырен Бальжинович мүлхижэ ошоод, граната абажа шэдээд, тэрэ зоотыень буталаад, буталһанайнгаа һүүлээр опять дахин мүлхеэд, 100 килограмм тротил абаад, тэрэ тротилаа тэсэргээжэ, бүхы тэрэ дайсанай укрепленинүүдынь салгааһан байгаа. Тэрэ ехэ баатаршалгын түлөө Санданов Цырен Бальжиновичые Советскэ Союзай Геройдо дэмжэһэн байгаа. Энэ тэрэ наградной лист гээшэнь энэ бидэндэ байна. Юундэб гэхэдэ, энэ баатаршалга хэһэн тухайнь манай арад зон мэдээшэгүй байгаа. Мүнөө саял 75 жэл, Агуу Ехэ Илалтын һүүлээр 75 жэлэй үнгэрһэн хойно, мүнөө 2020 оной апрель сардал бэдэрэлгэ хэжэ байһан хүнүүд бидэндэ утаһаар хонхоходоорнь, иимэ ехэ баатаршалга хэһэн хүн байгаа юм байна гэжэ бидэн манай нютагта гэжэ мэдээ. Дайнай һүүлээр энэ хүмнай Красноярск финансовый техникум дүүргээд, Баргажанай, Загарайн, Хяагтын аймагуудай финансово тасагай даргаар ажаллаһан хүн байна. Тиигээд өөрынгөө иимэ баатаршалга хээб гэжэ хэндэшье хөөрэнгүй ябадаг байгаа. Советскэ Союзай Герой дэмжүүлэгдэһэн баатар хүбүүнэймнай баатаршалгынь гүрэн али тэрэ сагай ноёд доошонь даража, бага медаль зүүлгэһэн байгаа юм байна гэжэ мүнөөл мэдэгдээ. Тиигээд мүнөө манай нютагай зон энэ хүбүүнэй нэрыень мүнхэлхэ гэжэ мемориальна доска нютагтаа бүтээхэ гэжэ байнабди. Хори буряадуудай бүлгэмэй Цыремпилов Түмэн Базардараевич болон Цырен-Долгор Бадмаевна Бадмацыренова хоёрые шагнаябди. Дайнай гурбалжан бэшэгүүд. Хайрата эжы абанартань, наһанайнь нүхэдтэнь, үри хүүгэдтэнь баяр, найдал, уйдхар гашуудал асарһан гурбалжан бэшэгүүд. Минии гарта наринаар гамнан хадагалжа байһан, үзэг бүхэниинь угалза шэнгеэр хуушан монголоор бэшэгдэһэн аяар холын гал дүлэтэ дайнһаа ерэһэн сагһаа шарлашаһан бэшэг. Арбижал нютагһаа гарбалтай сэрэгшэн Цыденжапов Жамса 1941 оной декабрь һарада наһатай буурал абадаа, хоёр хөөрхэн басагадтаа хуушан монгол дээрэ бэшэһэн бэшэг. Ашата аба ба хайрата басагад Цырен-Долгор, Дугарма, таанартаа бултандатнай мэндые хүргэнэб. Би амиды мэндэ ябанаб. Декабриин 9-эй үдэрһөө Киров гэжэ городто сэрэгэй эмнэлгын газарта хэбтэнэб. Миниишье хүл бараг боложо байна. Тэрэнэй хажуугаар минии хуушан ханяадан хүдэлөөд, сээжэһээ бага-бага шуһан гараад, аргалга ба мүрдэлгэ хэжэ байна. Магад, эндэ удаан байжа болохоб. Сугтаа байһан хүнэй талаар эндэ һайн. Үдэр бүхэндэ нэгэ пачка папирос үгэнэ. 2-6-7 хоногой туршада нэгэ увольнени үгэнэ. Маша муугаар эдеэлүүлдэг газар байна. Би танай бэшэһэн бэшэг абажа, булта мэндэ байһандатнай баярлааб. Манай нютагай Доржын Дамба, Жалсарай гэгшэд гэртээ гү, али армида гү? Колхоз манай һайн байна гү? Ямар ажал хэжэ байнат? Эдихэ юумэн хомор гү? Энэ бүгэдэндэ харюу бэшэхыетнай найданаб. Дары түргэн бэшыт даа. Бэшэшье олон шашаха юумэн үгы. Баяртай. Бэшэг хүлеэн үлеэгшэ, 1941 оной декабриин 17-ной үдэр. Хаяг Киров, шуудангай хайрсаг 59. Сэрэгшэ Цыденжапов Жамса Дмитриевич 1941 ондо һайн дураараа дайнда мордоһон юм. Энэ дайн манай эхэ орондомнай, нютаг бүриин гэр бүлэнэртэ хэды ехэ гашуудал асарааб даа. Ори ганса хүбүүдээ алдаһан гэр бүлэнэр, хэдыб? Айлай ганса хүбүүн, хүгшэн эхэ эсэгын найдал, тулга, хоёр жаахан басагадай эсэгэ Жамса Цыденжапов дайнһаа бусаагүй. Һүүлшын бэшэг соогоо «Битнай гэртээ бусаха болёо хаб даа» гэжэ бэшээ һэн. Сэрэгшэ эрэлхэг зориг баатаршалга гаргажа, эхэ ороноо хамгаалһан гэжэ Буряад Уласай мүнхэ дурасхаалай номдо оронхой. Эдэ сэрэгшэдэй дайнһаа эльгээһэн гурбалжан бэшэгүүдынь манай зүрхэ сэдьхэлдэ хэтэ мүнхэдөө үлэхэ. Ононой хамнигад бүлгэмэй Дашима Болотовна Чимитцыреновае шагнаябди. Улаалзай сэсэгээр хучигдасан, үлир майлоор надхасан, алтан гилгантай, ая гангаар анхилсан, хужар марсаар элбэг, мангир таһанын орон болсон Онон голой хоёр тээшээ налайсан эрьеэр байдаг ажаһуудаг хамнигадай нэгэн би, Чимитцыренова Дашима Болотовна, Тогшон нютагһаа уг гарбалтай, эндэ ерээд байнаб. Манай Тогшон нютагһаа Эсэгэ ороноо хамгаалгын дайнда 134 хүн мордосон. Тэрээнэй 93 хүн сөөргөө ерэхэ аза талаантай байсан, 25 хүмни баатарай үхэлөөр унасан, 15 хүнэй хуби заяан мүнөөшье болотор элирэгдээгүй. Тэдээнээс байтагай ара талада хүдэлсэн элдэб манай зонууд, таряашад, саалишад, хонишод, манай Онон колхозой хүдэлмэрилэгшэд дайнда туһалха гэжэ бүхы хүсөөрөө оролдосон бэ даа. Тиигээд Онон колхозой зүүн бригадын бригадир Зодбоев Манлайн хүдэлмэрилгэ доро хүдэлдэг бригада 100 000 солхооб суглуулжа, фронтдо эльгээсэн, тэрэ мүнгөөрнь Ил-2 самолёт бүтээгдэсэн. Тэрээнээс гадна мүншье колхознигууд өөрынгөө суглуулжа байсан зөөри нюужа, ара талаараа хадагалжа байнгүйгөөр бүхы мүнгэ юукэеэ фронтдо эльгээсэн, тэрээнэй список намда байна. Бадмаев Бүргэд 20 000 түхэриг, Юндандоржиева Алхама-Сүрэн 20 000 түхэриг, Цыбикова Алхама-Сүрэн 15 000 түхэриг, Харчинов Дамдин гэжэ минии үбгөө 15 000 түхэриг үгэсэн. Цыдыпов Данзан 15 000, Бадмаева Нордоб 15 000, Элдыпов Цэдэшэ 100 000 түхэриг, Данзанова Должинсэрэн 10 000 түхэриг, Жанчипова Жабсэрэн 10 000 түхэриг, Нимаева Сэрмаа, Тогшондо Хара Сэрмаа абгай гэжэ ара нэрэтэй хүгшэн ябадаг һэн, 10 000 түхэриг, Будаева Цэбэгмэд 10 000, Дылгырова Чимэд 10 000 түхэриг. Тэрээнээс гадна юрыншье колхознигууд 1000-аас 5000 болотор суглуулжа, баһал фронтдо туһалха гэжэ булта мүнгөө, зөөреэ харамнангүйгөөр булта хабаадажа, илалтые дүтэлүүлжэ байһан. Дайн дажар үзэнгүй, үнэр баян, элбэг садхалан, тоо бүриин, толгой бүтэн, олондо туһатайгаар, шанартайгаар наһаяа эдлэе даа гэжэ хэлэхэ байнаб. Дайн гэжэ энэ богонихон үгэ соо хэды шэнээн уйдхар гашуудал, зоболон, гашалан гээшэб. 1418 үдэр һүнинүүдтэ болоһон һүрөөтэ дайнай үнгэрһөөр 75 жэлэй ойн баярта зорюулагдаһан энэ шатамнай түгэсхэлдөө хүрэбэ. Он жэлэй ошохо бүри омог дорюун зандаа, һара жэлэй ошохо бүри һайхан сарюун зандаа, ухаан һонор түгэлдэр бултадаа амар мэндэ ябаял даа. «Ламанарай магтаал» гэжэ үни урданай дууе минии эжы өөрынгөө эжыһээ дуулаад, ходо дууладаг байгаа. Би энэ дуугынь сээжэлдээд, мүнөө танай анхаралда дуулахам. Мэлгэриг харагы жэгдэрүүлсэн манай ламарин эрдэни. Манай дасанай дэлгэрүүлсэн ламанар хамба хотогто. Уулын харгы жэгдэрүүлсэн унаган хүлэг эрдэни. Орон хиидэ дэлгэрүүлсэн урдын хамба хотогто. Шэлын харгы жэгдэрүүлсэн шэлдэг морин эрдэни. Хамбын дасан дэлгэрүүлсэн шэрэт лама хотогто. Хүлэг туруугаараа илгардаг, хүн бодолоороо шалгардаг гээд, энэ тэмсээндэ бүлэг бүхэнһөө нэгэ сэсэн оролсоно. Ойлгоһон мэдэһэндээ нэгэ хоёр үгөөр харюусаха. Элдэб ондоогоор хэлэжэ болохо. Тиигээд удхыень гаргахамнай, асуудалнай зүб гэжэ тоологдохо. Хоёр асуудалда харюу үгэжэ шадаагүй хүн дүхэригһөө гараха. Дүхэригтөө тиигээд нэгэ хүн үлдэтэр, асуудалнда угтажал байха. Эхилхэмнай гү? Дасанда үргэл мүргэл хэжэ байдаг зониие хэн гээд нэрлэхэб? Түрүүшын хүн харюусана. Харюусая, түрүүшын хүн. Ханди бүргэгшэд. Жиндагууд. Жиндагууд. Дальше. Дальше. Манзушри бурханай ордон хаана оршоноб, тодорхойлогты. Танда, аха. Агада. Үгы, буруу. Хяагтын аймагта, Эрбэг гүрэн соо. Байгалай эгээ хүсэтэй һалхин? Сарма. Зүб. 1992 ондо республикамнай юун гээд нэрлэгдэб? Буряад-Монгол. Буруу, Буряад Республика. Буряад Республика. Бүлэнүүрһөө гараһан үхибүүд хэд болоноб? Бүлөөлэнгүүд. Зүб. Үхэрэй хадасан шабаа түлишэ нэрлэгты. Аргал. Зүб. Нооһыень хухалаад, шара болоторнь угаагаад шанаһан хониной толгой? Төөлэй. Зүб. Табан хушуу малһаа буряад-монгол литэдэ ородоггүй жэлнүүд? Тэмээн. Саашаа. Тэмээн, ямаан. За, зүб. Мори барихадаа дүтэлдэг, мордодог зүб тала? Зун. Зүб. Суббота гэхэдэ гарагай хэды болоно? Бимба. Гарагай хэды гээд тоогынь хэлэгты. Долоон гараг. Зүб, зүб. Шилэ шүбгэ меркэмнай? Хэмжээ. Зүб. Игрейный конь гэхэдээ сабидар мори. Пегий конь гэхэдээ? Алаг. Зүб. Веллингтон Баранников тамиршан, Содном Будажапов? Юм. Юм гэдэг лээ. Гар бокс. Зүжэгшэн. Буруу. Буруу. А, всё. Бурханай хүл гэдэггүй, хүндэлжэ хэлэхэдээ юу гэхэб? Хормой. Үгы, буруу. Үльмы гэдэг. Үльмы? Үльмы. Таамнай буруу хэлэбэт, гаранат. Хуралай үедэ ном уншалгын бисалгал хүтэлэгшэ лама? Засаг. Буруу, Соржо лама. 60 жэлэй эхэ дүхэриг юу болоно гэдэг? Рабшуу. Зүб. Зурхайн тоогой ёһоор 12 жэл хэды мэнгэ бии гэдэг бэ? Юһэ. Зүб. 74 километр утаатай эгээл томо ольтирогынь байгаалиин нэрлэгты. Ойхон. Зүб. Хэды ондо Буряад-Монголой АССР тогтоһон бэ? 23. Һарынь? Майн 30-да, 1923 оной. Зүб. Буряадай түрүүшын дасануудай нэгэ Тамчын дасан ямар аймагтаб? Что-то тиимэ хэрэгтэй, би муугаар дуулдаа. Буряадай түрүүшын дасануудай нэгэ, аха? Да. Тамчын дасан ямар аймагтаб? Сэлэнгын. Зүб. Литын ёһоор тасяа жэлэй удаа ямар жэл бэ? Нохой. Зүб. Зээнэр хэнэй үхибүүд бэ? Басаганай. Зүб. Эрэ хүнэй хэды наадан гэдэг бэ? Гурба. Зүб. Бууза уурал дээрэ шанахаар бэлдэһэн амһарта юу гэхэб? Бууза шанадаг амһарта гү? Зүб, тиимэ. Та юу даа? Юу гэлэй даа? Ай. Бузабаар мүн. Үгы, үгы, буряадаар. Багаар гээшэ. Түрэл, түрэл, сагамнай ябажал байна. Жэнгэнүүр. Зүб, зүб. Шэнэ жэлэй гарахын урда монгол литээр һарын 30-да дасангуудта ямар хурал үнгэрдэг бэ? Лхамо. Буруу, мандал Шива. Адуунай дотор өөхэеэ юу гэхэб? Арбин. Зүб. Хабарай эхин март буряадаар? Март. Бага улаан. Зүб. Иголка зүб, харин шитьё гэхэдэ? Юу гэхэдэ? Шитьё. Шитьё. Оёхо. Оёдол, аха. Оёдол. Зэ. Бурханай ном орёодог торгон газар? Жанжа. Зүб. Сагаан морин белый, соловый конь гэбэл? Хуа. Үгы, буруу. Шаргал морин. Шаргал. Чингис Шэнхоров, уран зохёолшо Гомбожаб Цыбиков. Зэ. Сагнай ябажа байна. Тэрэ Гомбожаб Цыбиков нэрэмжэтэ, тэрэ драматург байгаа. Бэшэ, эрдэмтэ, шэнжэлэгшэ. Эм хадагалдаг арсан тулмагхануудые юу гээд нэрлэхэб? Ямар тулмаг? Арсан. Арсан тулмагууд? Аха. Эм хадагалдаг, ха? Бүүмэдэ юу мэдэнэгүйб даа. Жиза гэдэг. А, зэ, зэ, зэ. Хамба ламаһаа нэгэ шата доогуур зиндаатай лама? Дид Хамба. Зүб. Чивыркуйский залив гэхэдээ буряадаар? Шэбэртын тохой. Зүб. Ута наһа үршөөдэг бурхан? Аюуша. Зүб. Досоонь санзай хэжэ уялдаг амһарта? Ойбур. Бурханай ном хадагалаад байдаг модоор хэһэн хайрсаг? Бурханай ном хадагалаад байдаг модоор хэһэн хайрсаг? Аха, соголиг. Дэлхэйн али хубида манай республика оршодог бэ? Азида. Зэ. Энэ ухаан бодолоо гүйлгэхэ наадандамнай Сэлэнгын түлөөлэгшэ эрхим боложо илгарба. Би Александр Николаевич Николаев, Кабанская аймагай Хандала нютагай юм би. Урданай дуулажа байгаан баабайе дуу дуулахамни. «Баабайн барян булгаан» гэжэ. Баабайн барян булгайл даа, баларуулангүй залаагүйл даа. Баабайн олон ургуудаараа маратуулангүй зуугалъел даа гээд. Эбээн зосоогон үлгыел даа, эндэрүүлэнгүй зосоёл даа. Эжын олон ургуудаараа маратуулангүй зуугалъел даа гээд. Үргэн шэдидэ шабашалба даа, үбэншэ болохонь мэдэшэгүйб даа. Үедээшье үридөө үргэлбэ даа, үбгэншэ болохоо мэдэшэгүйб даа. Таряашье ехээр ургалъел даа, танааршье һайханаар зуугалъел даа, яс. Үргэн Буряадай, Үбэр Байгалай, Эрхүү можын аймагуудай улад зоной урманда түхэреэн хоног соо мэдээсэлэй, уран һайханай, шажанай, ниитэ байдалай сэдэбүүдээр дамжуулгануудые соносожо, сэдьхэлэйнгээ тэжээл болгон Буряад ФМ радиогоо шагнагты. Бурьялдаг булагай уһан һайхан, буряад арадай заншал һайхан. Аба эжын үреэл сайхан, аба эжын сургаал сайхан. Хүндэтэ нүхэд, буряад арадай сэбэр арюун урдын ёһо хүндэлэн эмхидхэгдэһэн «Дүрбэн бэрхэ» наадамнай түгэсэбэ. Дүнгүүдынь сонсохы, шүүгшэдтэ үгэ үгэхэмнай. Буряад Уласай ТОС-уудай дэмжэлгын нэгэдэлэй хүтэлбэрилэгшэ Батажаргал Логиновто үгэ үгтэнэ. Хүндэтэ «Дүрбэн бэрхэ» урилдаанда хабаадагшад. Мүнөөдэр ехэ һонирхолтой иимэ хэмжээ ябуулга. Тиигээд дүнгүүдынь энэ мүнөө намда нютагай зар мэдээ урилдаанай ямар байгааб гэжэ тэрээн тухай заахан тобшохоноор хэлэжэ үгэхэ юм үгөө. Тиигээд энэ нааданда нэн түрүүн хүн бүхэн нютагайнгаа бүхы һайханиие харуулхаяа оролдоо, нютаг хэлэн дээрээ хэлэхэеэ оролдоо байна. Тиигээд жюриин гэшүүд эгээл дээдэ сэгнэлтэ табихаяа оролдоо байнабди. Тиибэшье эндэ Сэлэнгын буряадууд и Хонгоодор буряадууд эгээ дээдэ оноо абаһан байна, 10-аад. Хүндэтэ нүхэд, мүнөө микрофоной дэргэдэ хүдөө ажахые хүгжөөн байһан Сэлэнгын аймагай Ноёхон һууринай гулваа Цыренжаб Балхоев. Хүндэтэ тэмсэгшэд, үдэшын халуун амар мэндэ! Танарыгаа энэ һайн тэмсээ һайн дабаһанартнай, дабаһанай баярые хүргөөд, би хадаа 75 жэлэй Агуу ехэ Илалтын ойдо зорюулһан тэмсээнэй дүн танарта дуулгахаб. Эгээн һайн хадаа бэлдэһэн Хориин буряадууд. 9 хахад оноо. Хожомынь энээнэй һүүлдэ Хонгоодор буряадууд. Энэ хоёр бүлгэмэй гэшүүнүүд ехэ гоё зүжэг гэхэ юм ааб даа, ехэ гоё бэшэгүүдые Алин хэзээнэй бүри дайнай үеын бэшэгүүдые тодорхойгоор бидэндэ харуулжа, одоол бэеэ уяралтар, нюдэн дээрэ нюлмас гүйтэр хөөрөөл даа. Бэшэ бүлгэмүүд бултандаа 7-7 балл абаа. Оноо. Сайн даа. Мүнөө танай анхаралда Шэнэхээн буряадуудай эблэлэй эдэбхитэн, монгол хэлэнэй багша Дамдинай Даримада үгэ үгэел даа. За, мүнөөдэрэй энэ урилдаанда ороһон энэ олон урилдаашад, тэмсээшэд ехэ амжалтатай, ехэ гоё наадан юу харуулаа, урилдаа харуулаа. Би тэрээн сооһоо нооһо ээрэхэ урилдааниие ехэ гоёшоороор харааб даа. Тиигээд энэ уран гартан урилдаанай юундэ тэрэхэн Ахымнай аймагай тэрэ мүнөө танижа байнаб, нэрыень мартахаяад байнаб, улаан хубсаһатай басаган түрүүлээ, бэрхэш даа. Но тэрэ мэтэшэлэн Хориин Гарма-Ханда и гурбадахинь хэн бэлэй? Но, в общем, тэрэ түргэн бэрхээр зулаһан, нооһоёо һубаһан, ээрэһэн, ээрүүлээ түргөөр хүдэлгэжэ байһан байдалынь харахада гоё байгаа. Тиигээд энээнһээ хойшо буряад арад зоноймнай энэ залуушуул, энэ эхэнэрнүүд бултаараа иигэжэ энэ нооһо ээрэхэ энэ заншалаа алдангүйгөөр ябадаг һаань болохо байгаа гэжэ би һанажа байнаб. Һайн даа. Хүндэтэ нүхэд, мүнөө Ород Уласай габьяата багша Ивахинова Янжима Цыдендамбаевнае микрофондо урия. Хүндэтэ «Дүрбэн бэрхэ» нааданда эдэбхитэй оролсоһон бүлэгүүд. Бидэ мүнөөдэр ехэ баяртайбди, ехэ омогтойбди. Юуб гэхэдэ, түрүүшын шатаһаа эхилээд лэ, түрүүшын нааданһаа эхилээд лэ танда оролдолго, танай хандаса элеэр харагдаад байгаа. Энэнь ехэ һайхан байна. Танай хубсалһан хубсаһа хараад, нютаг оронойнгоо хамаг бүхы юумые, омогорхол хуу бүхы олоной үзэмжэдэ гаргаад байхадатнай тэрэтнай ехэ һайн. Хүдэлмэринүүдыетнай хараад баһа баясаабди. Мүнөө манай нүхэд хэлэбэ гээшэ ааб даа, мүнөө жюримнай ехэ анхаралтай хүдэлөө гэжэ хэлэхэ хэрэгтэй. Ехэ хүн бүхэндэ, команда бүхэндэ өөрынгөө юу, ехэл анхарал үзүүлжэ байгаа, ехэ хүнүүдээр һонирхожо байгаа. Тиигээд энэ шэнэ ёһоор мүнөөдэртөө бү шалгалта гаргаабди гэжэ, хараабди гэжэ хэлэхэ хэрэгтэй. Юундэб гэхэдэ, экран дээрэһээ тандайнгаа хүдэлсэ, тандайнгаа хүдэлмэри хаража, тэндэһээ шүүжэ бэшэжэ байхада баһа нэгэ өөрынхеэрээ һонин гэжэ хэлэел даа. Мүнөө бидэ бүхы хүдэлмэринүүдые тугаарай хэлэһэндэл адляар би танда мүнөө хэлэхэгүйб. Ганса мүнөө эндэ юун тухай хэлэхэ һананаб гэхэдэ, энэ урилдаандамнай, энэ тэмсээндэмнай үнинэй эхилэнхэй гээшэ аабзабди, үбэл эхилээ һэмди, тэрэ үбэл хэхэдээ юун соогоо, FM радиогойнгоо студи соо хээ һэмди, тиигээд тэрээнэйнгээ үргэлжэл боложо, энэ мүнөө хүдэлжэ байнабди гэжэ ойлгостой. Тиихэдээ эндэ манда диилэһэн хүн гэжэ хэлэхын аргагүй, үгы гэжэ хэлэхэ хэрэгтэй. Но тиибэшье тэмсээн хадаа тэмсээн, яахыншье аргагүй. Тиигээд эгээ ехээр хэлэхэ юумэниинь гэхэдэ, 57,7 оноотой Эхирид булагадай бүлгэм зургаадахи эрхим һуурида гаранхай. За, амаршалнабди. Урдань саашань 61,0 оноотойгоор Баргажан буряадуудай бүлгэм. Дүрбэдэхи һуури гэхэдэ, дүрбэдэхи һуурида 64, 65 оноотойгоор Ононой хамнигадай бүлгэм. Хүндэтэ нүхэд, энэ урилдаанай юун соо мүнөө гээд хаража байхадамнай, хэдэн урилдаан үнгэрхэдөө, хоёр урилдаанай удаа нэгэн түрүүшын гарана, үшөө гурбадахи гарахадамнай нүгөөдэнь унана, иигээ иигэһээр, иигэһээр байтараа, харахадамнай, нааданай эхиндэ Ононой хамнигад хоёрдохи һуурида байтараа, юунэй һүүлдэ болоходо дүрбэдэхи һуурида ерэхэ. Энэ наадан ха юм бэ. Тиимэ дээрэһээ энэ юунүүднай, оноонууднай хоорондоо орой ехэ зайгүй, нэгэл хоёр лэ юунүүдэй зайтай байна. Энэ хадаа хуу ехэ өөрын бэлэдхэлһээ дулдыдана гэжэ хэлэхэ хэрэгтэй. Амаршалнабди, баярланабди. Энжэма Цындымаевна, сайн даа. Зай, мүнөө Буддын шажанай заншалта Сангхын Дид Хамба лама Дагва Очировта үгэ үгэе. Хүндэтэ наадамшад, шүүгшэд, мүнөөдэр ехэ гайхамшагтай ехэ урилдаан боложо, одоо үнгэрөөд байна гээшэ. 2013-да 7 жэлэй саада тээ манай Хамба лама, Буддын шажанай заншалта Сангхын юун дээрэ, суганды дээрэ элидхэл табиһан юм. Буряад арад зондо буряад хэлэмнай ехэ аюулта сагта ерээд байна. Буряад хэлые һэргээхэ, дэлгэжэхын түлөө ажал ябуулха гэжэ ехэ элилтэ абаһан байнабди. 7 жэлэй саада тээ Хамбамнай тиижэ намдаа яажа, тэрэнэй хойшо энэ ажал ябуулжа, мүнөө тэдэнэй нэгэниинь энэ мүнөөдэр энэ урилдаан болоод байна гээшэ. Энэ ехэ урилдаануудые 7 жэл соо хэжэ байхадаа юунэй түлөө хэнэбди гэхэдэ, хайшан гэжэ буряад зонойнгоо хэлые, соёлые һэргээхэдэ ехэ ажал ябагдаад байна. Но гол юуниинь энэ манай үри хүүгэдээ хайшан гэжэ буряад хэлэтэй болгохобди гэжэ арга оньһыень бэдэржэ байнабди. Ойгуур лэ ябажа байнабди гэжэ мэдэжэ байнабди. Но тэрэ гол юун гэжэ хэлэнэ, тэрэ татаса. Хайшан гээд буряад хүн би гэжэ ябаһан хүн буряад хэлээ үзэхэмни гэжэ оролдосо гаргаха, ямар арга олохо ёһотой гээшэбди гэжэ. Тэдэниие таанадшье бодыт даа, бидэшье бодожо. Ямаршье буряад хэлэ мэдэхэгүй ород хэлэтэй хүбүүд, буряадууд өөдөө үзэхэмнай гэжэ ябаха аргые бэдэрхэ, тэрээндэл, тэрэнэй түлөө гэжэ ехэ урилдаан үнгэргэжэ байхада, саг ерэхэ, олохо ёһотой лэ даа тэрэл юуе. Тиигээд байхада мүнөө ехэ энэ урилдаанда манай шүүгшэд өөдэ соогоо ехэ һонирхолтойгоор хүн бүхэн өөрын сэгнэлтэ табижа, өөрынгөө һанаһан, өөрынгөө сэдьхэлээрээ сэгнэжэ табиһан байна. Гайхамшагтай юм бэ гэхэдэ, иимэ ехэ тулалдаан болоод байхада, энэ тулалдаанда, урилдаанда зургаан эрхим бүлэгүүд буряад арад зон соогоо ерэжэ суглараад байхада, өөдэ соогоо энэ өөрынгөө оюун бэлигые, аргаяа харуулжа байхада ехэ маниие гайхуулаа. 66, 66,5 баллтайгаар хонгоодорнууд гурбадахи һуури. Тиигээд өөрын талаһаань гэхэдэ би ехэл гайхааб, хайшан гэжэ эрхимэй доодо сула ябажа байһан ходо Сэлэнгын бүлгэм хоёрдохи һуурида юундэ хайшан гээд гарашоо гээшэб гэжэ би гайхажа асуухадамни, гол алдууниинь юун болооб гэхэдэ, 75 жэлэй ойдо зорюулагдаһан мүрысөөндэ тэндэ бэлэдхэл муутай байна һаа. Бэлэдхэл муу бэшэ. За, юун гэдэг лэ. Но бэшэ юугээр бидэ хаража байгаа гээшэб даа. Ямар сайн одоо баярлажа, би өөрөө һанажа байгааб, энэ Сэлэнгэ түрүүшынхиеэ абаа гэжэ. Эндэ тоглоод байхада ээжэн байдаг. Тиигээд хоёрдохи һуурида 66,75 балл юм гү? Оноотойгоор Сэлэнгын бүлгэм абана. Сүлэ хойгуур ябажа байһан Хориин бүлгэм энэ гол юундэ хабаадажа, энэ 75 жэлэй ойн юундэ ехэ һайнаар бэлдэжэ, ехэ манай шүүгшэдые гайхуулаа. Түрүүшын үзүүрэлжэ гараһан манай Хори буряад. За, ехэ һайн. Иигээд уулзажа, анхудаа иигээд табан буряадууд нэгэ хамниган суглараад, иигээд тэмсээндэ оролсообди. Тиигээд хараабди бэе бэеэ, тии, баярлаабди. Саашадаа иигээд лэ буяннай хүрэхэ юм гү, ахяад иимэ тэмсээ хэхэ. Ахяад иимэ грант абажа шадаха гүбди, үгы гүбди. Но тиихэдээшье одоо бэе бэеэ ойлгообди, ямар хуу байнамнай, тиимэ гү? Но. Тиигээд лэ ухаан соол гэхэдээ, нютагайнгаа хэлые һайнаар һургая, юундэб гэхэдэ, хүшөөр манай хори буряад болгожо байха, буряад хэл дээрэ һуража байха бидэ шадахагүйбди. Би хонгоодороор хэлэжэ шадахагүйб. Эрхүүгээр дуугаржа шадахагүйб. Баргажанайшье вообще пропади пропадом би дуугаржа шадахагүйб. Тиимэ ушарһаа би лэ гансал оринчоор хэлэжэ шадахаб. Өөрынгөө эжынгээ хэл дээрэ һуража байхада, тэрэшье по пути наименьшего сопротивления. Нечего выдумывать. Заабол нэгэ ондоо нэгэ хэл дээрэ хэлэжэ байха, яажа байхада, тэрэшье буруу гэжэ би һананаб. И поэтому бидэ мүнөө манай радио табан хэл дээрэ, хамниган дээрэ, зургаадахи дээрэ гаража байнамнай. Иигээд байхада бидэ залхуу буряад нэгэ амар болохогүй, тиимэ гү? Бидэ залхуу гээбди, тиимэ ушарһаа нэгэ амар байгая. Өөрынгөө эжынгээ хэл дээрэ байхада бидэ амар хэлэнэмнай. Тиигээд тэрэниие саашань хүгжөөгээд, баяжуулаад ябаабамнай лэ, бидэ бэе бэеэ юу ябалаа, буряад хэлэтэй болохобди. А то заримашье хэлэнэ, заабол тэрэ хориин хэлэтэй байха ёһотойбди, заабол тиимэ байха ёһотойбди, тэрэ болиё. 80 жэл соо манай зобоогоо, дараа, шахаа, а мүнөө бидэ шүлөөтэйбди. Урдандаа юу байгааб? 50, 47 дасантай байгаабди. Атаган дасанда ямар хэл дээрэ хөөрэлдэжэ байгааб? Атаган. Бултамуур дасан дээрэ ямар, Табангууд дасан дээрэ ямар хэл дээрэ хөөрэлдэжэ байгааб? Табангууд. Сартуул дасан дээрэ ямар хэлэжэ байгаа? Сартуулаар. Тамчын хатагин дасанда ямар хөөрэлдэжэ байгааб? Хатагинаар, тиимэ гү? Никто никому не учил. Хүрөө болоо. И поэтому, пожалуйста, баргажанайшье оринчоороо дуугаржа байгты. Кто не понимает, он сам виноват, тиимэ гү? Иигээд лэ одоо нютаг нютагай хэлые яагаал даа, сэргээе. Потому что бидэ буряадууд уникальный народ, 50 родов, каждый мы говорим на своём роду, и поэтому нету в жизни ни одного бурята, который бы знал бы другой диалект. Би одоо жэшээ, как разведчик пришёл бы баргузинским, одно слово сказал, они меня поймали бы. Эхирид булагадһаам ерээд, одно слово сказал бы, попался бы. Но про хамниган вообще не говорю. Хамниганда ошоод лэ кё, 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 ю гэжэ байхадам сразу попадёшь. Поэтому, исходя из этого, бидэ бэе бэеэ не надо юу бэлэй, зобоохо. То есть мүнөө буряад хэлэ үзэхэдээ, когда нас заставляют меня на хонгоодорском языке учить, меня это мучает, меня это юу бэлэй, юу яажа байна, напрягает. Тогда давайте будем говорить на своём родном, без всяких юу гэжэ. Тиигээгүй бол бидэ, у нас возможности нет, вариантов нет. Тиигээд яагаад бидэ буряад хэлээ үхибүүдтээ һургаха ёһотойбибди, юу хэхэ ёһотой хүмбибди гэжэ болоходоо, например, якуты өөрынгөө хэлэ мэдэнэ, туван мэдэнэ, тиимэ? Весь Кавказ знает. А тиихэдэ манай буряадууд три высших образования, бурятский язык не знаем. Это же горе, страх и стыд, срам. Ойлгоод даа. Тиигээд бидэ иигээд суглараад, энэ өөрынгөө нютагай хэл дээрэ эндэ ерээд хурал хэжэ байтараа, тэмсээ хэжэ байхадаа, бидэ юу хэлэнэбибди? Но шадал даа, нэгэ аргын олоё даа гэжэ. Тиигээд тэрэнээс одоо юу хэрэгтэй? Не мы же виноваты, что нас так много, тиимэ? Не мы виноваты. И поэтому мүнөөдэртөө иигээд дасанай хажуугаар лэ мы будем возрождать. Например, табангутский дацан, пусть табангуты. Сартульский дацан, пусть сартулы говорят. Тиимэ? Хоринский дацан, пусть хори буряадаараа дуугаржа байг. Не надо никому ничего учить уму-разуму. Бидэ иигээд лэ байгаа һаань, значит, будет понимание, уважение. Если я уважаю баргузинских бурят, я должен ихний язык-то яаха ёһотойб? А, ойлгохогүй бэд, ойлгохогүй. Тани как нормальный человек. Но терпеть, багтааха ёһотойб, тиимэ? Яаха ёһотой хүмби? Что тут мне говорить, я на баргажанайхи муугаар дуугаржа байна гэжэ. Никакого не должно быть высокомерия, отношения друг к другу. Давайте, юу бэлэй, бэеэ баригты. Поэтому, исходя из этого, мүнөөдэртөө Ивалгын дасанда все тут собрались, каждый гэр соо өөрынгөө нютагай лама байна. Тут попробуй кто-нибудь мне скажет, что минии табангууд хэлэ һайн, хори буряадай муу гэжэ хэлээ бол, я такие вещи не буду прощать. Ойлгоо даа? Тиигээд тиимэ ушарһаа одоо бидэ иигээд мүнөө зургаан хүн суглараад байнамнай. Аятайханаар үзээбди, яагаабди, хараабди. Тиигээд саашаа ябыт иигээд лэ. Тиигээгүй бол бидэ одоо ёстой хэлэгүй болохобди. За, баярлаа танда, оролсоһондотнай. Хии агаараар арад зондоо үглөөнэй амар мэндэ хүргөөд, һүниин сүлөөдэ үгэ зугаагаа таһалангүй хонодог Буряад ФМ радио һарын хоёр удаа али нэгэ аймагай мэдээ, түүхэ, соёл, һуралсал, хүдөө ажахы, һонирхолтой газарнууд тухай дамжуулгануудые бэлдэжэ гаргадаг заншалтай. Түрэл нютагһаа мэндэ тогтоон абажа байха гэбэл, 90.8 агаарай долги бү алдагты. Иигээд «Дүрбэн бэрхэ» тэмсээмнай түгэсэбэ. Дахин уулзатараа баяртай. Баяртай!